Ecche ekko ar nuo video loi lumbongi bap bhei bon lok. Se video bo olode Covid certificate hingiri, ortat corona vaccine certificate mane hingiri download gore se sombonde. Se video ole obode mane hingirinei WhatsApp-edi download gore easy gurinei se process-o. Senotte bap bhei bon lok ekkena doye gurinei ei video bo skip no goccho, ta habi no do, habi di sele no bujiba. Te tumi aro easy oi para, bujo para, gome guri download guri para, hoito no oi para. Senotte hub gome seba, hoito video ekka lamba oi pare, senotte gome guri seyo. Ei se WhatsApp number bo olode se download gorede WhatsApp number bo olode tumi ei video-t pebagoi. Ei se ei video-t tumi loi lai tumi je nange mone oi se nange guri tumi save guri tho pariba. Jemon mui toyong Covid gurinei, tumi mane Covid tho pariba, mone ole corona WhatsApp number nigiri mane sini tho pariba. Ei thik singiri tumi thoba. Te senotte bap bhei ma bon lok bej no honei ekko direct ami video bot mane hingiri download gore certificate-tan sen ami ele guri seyoi. Mui tomare ele degang, jemon iyot Covid guri age, ei se Covid-to tumi sibiba. Tomare guri degang. Te jemon iyot je message guri age, ei se message-o tumi sibiba. Sibi subai tomar sot lega puribo de jemon iyot download Covid certificate ligiba iyot tumi. Ei sellot sibiba te. Ekko elo, ekkunu iyot je round guri didongor, ei sen ebo tomar. Ei jemon round guri didongor olode, te ekko tomar hi obo? OTP ekko sumibongi. Tumi ugurettun tani dunai sei pariba se OTP bo. Ei jemon so tumi ibot sobo digit mane OTP bo se sobo number ecchonde. Se sobo number hi gora puribo amar? Iyot je message guri age, ei sot lega puribo se sobo number. Jemon tomare mui legi degang ebong iye gorong, pare dong OTP bo. Te ekkunu ei number bo, ei sobo number legiloga iyot, te ekko sellot sibibo. Te sellot sibe puribo tomaro. Ei gelo message-an, ekkunu amar ekko bacche aro ekkan nettan ekka slow. Te ekkunu amar iye tinjonor macche age mor, ei tinjonor ecche. Ortat ei tinjonor mane serial number, mainly ole serial number lage. Jemon dhori lo number one gurile mane mone hole jiber bile, jiber first nangan age, siber bile guri mone hole one do siber iyot toledi message box-ot ligi lage gora puribo. Two bor ole two bor, three bole three, jar nange age tar. Ekjon ole ekjonor ebo, dijon ole dijon, tinjon ole mor, jemon tinjonor age, tinjonor ecche mor. Tinjonor macche age mo phone number bo loi, tinjonor ecche nang. Te ekko tomar hi gora puribo? Ba mui tomare guri degang. Iyot ekko one-ore hi nang hoide mui guri degang, one-ore. Ei pare dong. Te ikkunu ecche ye, tumi sei pariba. Iye sommegi. Mui tomare degang, ubon sen. Ei ye ebot je mane gul guri dongor, ei sen sommegi, sen somibogi tomar, somibogi, thik singiri somibogi. Te sen somi somai hi gora puribo? Te iyot je gul guri dilung ei ebot, ei sot siye puribo, se sello agede sot. Sot siye saba, te download obo. Iyot pakka process iye lor, download or. Tomaro thik sedokke obo. Ekkan nettan sunotte ekka lare or mor. Ei oi gelo ar. Te ekko iye oye. Iye olo. Degali iyen certificate-tan. Te ekko amar hi gora puribo? Ei iyot mane, ei side-anot mane, ei gul guri didongotte se side-anot sibile obo. Aro siye puribo sot, ei jemon ei tomar ekkan problem hi, ei mane PDF file-o tomar lagibo. Ei se PDF-o jottun, iyottun pariba download guri, iyottun pariba, jemon iyottun pariba, iyottun pariba. Ei serbottun ekkottun ekko sibi jebai mane tumi download guri pariba. Hintu hamakkai PDF file-o lagibo de ekke, iben mane download gotto tomar. PDF file guri ekko apps age sibe. Ei jemon iyot tomare gurinei degong mui, download guri degong iyottun. Sibilung. Te ei bap-bei ma-bon lok, tumi so, hulo gelo arot, orthat download olo. Ei thik ingirinei gorede mane download. Iyot tumi sei pariba, ei gome gurinei, ei ingirinei nang hoide download oi. Te sani ole bap-bei ma-bon lok, mone gorong bekkune gom pele dol pele video bo, hamakkai dol pele gom pele ekka share guri dijo ebong like guri dijo ebong subscribe guri dijo.